Apay, akastoy tibiyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan nga Enrico at tagal La Union. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti Valdres, Betonyo family ti Rojas Isabela from Maria Valdres. Bani Jonel Daraway, Doca Candaraway family from Marjorie Doca. Juanito Villanueva ti Madela Quirino, Feby Subido Villanueva, Sheena Irene, kastamot da Merly, Maya, Ambong, Ayan ti Santiago Isabela, from Carolina Villanueva Manangan ti Doha, Qatar. Shout out kada Domilin Miguel, Imelda Velasquez, Red Moon 2, Susan Ronquillo, Melanie Rombawa, kan Jasmine Rivera. Tolosa Mansante family ti Magsingal Ilocos Sur from Lynn Tolosa. Samson Galakan kan Brian Angala from Aleli Liling Apolonio. Makablaawan pa'y dagiti papastor dita UMC Isabela, South Ifugao East District from Lorenzo Lin TV. Humildo family ti Poblacion Burgos Pangasinan, da Florante Teng, King Joshua ti Engineering Office, kan ti daughter ko from Weng Humilde. Shout out kada Lilibeth Duruin, Jet Pogi, Cheche Jovi, Jonabel Bahiwag, Alvino B. Sena, kan Vilma Eusebio.
Makablaawan pa da Shirley, Myra, Jaden Chavez ti Maligaya, Kawayan City from Judy Chavez. Amin at taga San Juan, Quezon, Isabela from Juliet Sugitan ti Kuwait. Marlene Mina and family, Charis Tangilik and family, ti Zone 3, kastamot ni Feli Fiesta and family, Soledad Valencia iti Zone 2, Bued, Binalonan, Pangasinan, from Leonora Bautista. Shout out kada Maribel Boat, Belinda Ramos, Nati Agustin, Merisha Bailen, Berlin Ancheta, Liza Duldulaw, ken Geraldine Larocco. UMC ti Northeast Cagayan District nang runa ni Pastor Rodmark Abanilla from Kasi, Pinagpala. Shout out kani Linlin Dulay kan amin at taga Cagayan from Ardena, Ungayan. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Enrico. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas. Sapay kumata kanayon kayo nakaradkad adanunan tuy nanumo asurat ko. Ilingad na klaangan manang itinagan nga Enrico at taga La Union. Adamat pakasarita akayat ko nga ibinlay, taamok ang makaibati daytoy itinapatag nga adal, kadagiti padak anaayat amang tartarabay iti programa yo. Sapay la kumata mapili mat amaikan biag, babaan to YouTube channel yo. May saak ang miyembro ti LGBT manang. Siyak ti agserserbi a breadwinner ti pamilyami. Tapno na sayod ti amin, rugyak man nga rod ti agsalaysay. Good morning, Mother. Nay, nakaluto ka mo't anak ko. Kunakmot kan ka idirabi asyak ti agluto iti pamigatan tayo. Ay na, sinapa ka talaga ti bimangon, Mother. Tamasapak mo ta sumrag iti siyam. Apay anak ko, adumanon ti awat yo. Naibagamon, Mother. Ado ti awat mi agawn para iti fiesta tayo ito may alawas. Ay na, nagsaya atan anak ko. Talaga nga rod ang makumikom kayo itakadagiti kakaduam iti shop mo. Agpapada kami ang masapa sumrag ita. Narigatan na maabutan kami iti deadline nga imbagami a panangalada kadagiti daitan mi agawn. Sige, mangan ka nga rodon anak ko. Tapno ada pamigsam asumrag iti shop mo. Ay katmangan kayo mutan a Mother. Ala, umunakan anak ko. Agiddan kaminton kanitatang mo amangan inton makareeng. Sige nga rod, Mother. Tapno makadigo sakmutan sakbay mapanak ijo shop. Adi nakarineeng bakalt, aldaw mat kaya man. Kat man anungay, awan mo tinaskan nga ubraam ita. Ne Enrico ngay, ayan na. Ay kat simreken nagsapa nga rod nagluto iti armusar, tanasapa na pan iti shop na. Kastaya. Talaga nagagat dahil nga anak ta. Oray dildilawon daga po iti kinatao na. Awan anyaman na tanasingpot. Nagagat kan man nagparabor nga anak. Wen nga rod lakay. Oray saan nakaturpos, mayat lata tinagbanagan na, tanagadal nagdaet. Ita, adun ti parokyano da iti shop na. Nagkasat nga rod nagnegosyo bakal. Saan nga min naimot, kan naparabor pa'y kadagiti tao na, iso aparparaburan mo ti Diyos. Sapay la kumata mataginayon ti kasya kasasaad na. Isu na laang taawan mati makuna abukod na a pamilya. Ay katanya nga rod nga iti ekspektaram kat kasday nga rod ti kinatao na.
nga maamaw ka saan to abaybayan ti Diyos. Tanasaya at atao ni Enrico. Talpas kumatlangan nga ensimpa dagiti denied mi agawn. Mabalindan to nga may pick up ti daduma. Syaklangan tinabat-bati dito shop. Tanagawid ang dagiti kakadwak itay nalpas dan tar aramidan da. Makabannog matag malmalong magtrab-trabaho. Ang makaparagsak matlat ta sigurado man ang tidak kala mapastrik mi dito shop intun alaan dan dagiti impadait da. Ay, tinasayaan. Ornosa kung dagiti gamit ko tagawid akmatan. Sigurado nga urayin da kung ijibalay. Sapay sana mga dananang kantatang naawanak pa ijibalay. Nairwam da nga minan niya gigidan kami amang mga nitirabi ha? Ano da jamang mga ko? Ay, ibig ti maladaga. Ala, apay nga abay-bay ang tangagsangsangit da a baby. Ay, pay man, si Ripok man dito sarming ti shop. Awan mo ti makita ka tao iti sango ti shop ko. Ngam, kasla dalang di tatagip-ibit ang maladaga. Aguray ka man. Diyos ko! At maladaga di ti sango ti shop. Ala! Sino nga tati nang ibati iti da iti ang maladaga? Nagawan mo ti puso nan. Oh my kawan. Ay na. Una yan. Ay Diyos ko. Anyangay nga tati aramida. Kiti da iti ang maladaga. Naimbag na simbangpot kan anak ko. Nanang, tatang. Anak ko. Ano da ito maladaga mat? Ayun gagpaisaw. Akin anak iti day ta maladaga Enrico. Apa nga inyawid mo dito'y balay? Di kayo naariwawa, nanang, tatang, ang mga numakariing. Ha? Naggapuan day ta maladaga kunak. Kuha, nanang, tatang, nasara ka kiti sango ti shop ko. Ibati da day ta maladaga ijay. Diyos ko. Anya? Ay, makin anak nga ro iti dayta. Kan apay nga inyawid mo dito'y balay. Alangan mat nga ibatik latan ijay, nanang. Kaas mo ti maladaga. Agad, nga iti planom iti dayta maladaga. In-report mo kuman akadag iti polis. Tatang, napanunot ko mat daytan. Ngam, ada na amiris ko. Anya dayta. Anya ti amok. Ang mga iso nga imbati ti akin anak iti sangwanan ti shop ko dahito ang maladaga. Tapno kukuha ko. Anya? Ha? Enrico, mangmangag mo ka di bagbagam. Makamo ditan, nanang. Noon ti agbirok iti dahito ang maladaga. Kahit nasawa na kukuha ko dahito ibilang ko apudpud no nga anak ko.
Nalaos ti pananganlukoy kanyak dagiti dadakkel ko iti daydi akanito manang Emmy. Kasayaatan kano no i-report ko kadagiti pulis ti may papan iti maladaga anasarakak iti sango ti shop ko. Ngem impeteng ko ti kayat ko asaanan a masapol ta nakasagana akmet amang isubli iti maladaga no bilang addamang sapol. Imbaga pa'y dagiti dadakkel ko nga mga numodos ti napasama kanyak. Akam pa idi, adda nang ibati iti maladaga, ngam pagparangan danto at dinukot ko, kat agkid daw danto iti dakkel agatad, katukad ti saanda apa nang ipapulis kanyak. Ngam impatangkan ko ti kayat ko, iso nga awan na aramidan da. Inuray ko nga rod nga damang sapol iti maladaga manang, ngam naglabas ti sumagmamano alawas, aging gaati lawas kat nagbalin abulan, ngam kaskas di nga awan tinang sapol iti maladaga. Di tangaruden nga ingkadeng ko apabunyagan, kan urnusen dagiti kasapulan a dokumento, tapno agbalin a legally adopted child ko ni Precious. Pinadakkel mi nga ron ni Precious amay sa anadungo, nasingpet ken manangipatag nga anak. Saan analiklikan nga iti panagadalnan, adu tinangumsikan kwa na, taapay kano abaiyan ti amana. Ngamjak pulos narik na nga imbainak ni Precious manang, banag apakaragsakak unay. Agingga iti addan iti maudi at tukad ti sekundarya ni Precious. Kumusta ti graduating student, anak ko? Okay, matpapang. Ado laang tinaskan alapasan mi. Ibagam na dapat masapol abayadan, ha? Wan papang. Ay, gayam. Idaitan kan do'y tinapinta sa badom, Precious. Tapno adan to pagbadom, itan graduation mo. Saanan ang masapol papang? Uniform mo ti usaran mi inton graduation. Uray tamausar mong tumutlat ta ti daitak, anak ko. Sikati makaam mo papang. Kat agyaman ak unay. Apaaman nga agturpos iti sekundarya ni Precious, ag kolehyon taon anak ko. Uwin nga rod nanang. Kat aging gaita, kasladyak pa'y lapat dyan. Pasaray malagip kulat ta, edi imbati da iti sango ti shop ni Precious. Amom, anak ko, italaang ama amiris ko. Siguro, inggagara ti ina ni Precious, asikati nang ibatyan na kankwana, tasikati kayat na amang padakkel iti anak na. Posible, nanang. Isoadyak mo't nagbidot anang iyawid idi kankwana. Ita, adan mako na nga anak ko. Kit kabayatan ti panagdakkel na. Jak pulos na uray ang nagdamag maipapan iti kinataon na. Anya kumapay ti rumbang adamagan na anak ko. Kat di na batamo ti pudno. Kan maisa, nagsaya at kamot nga amakan kwa na. Iso adi nakapay ibain apulos. Kay tangar ti pagyamanak unay nanang. Di makla na singpet nga ubing ta anak ko. Kat sapay la kumatag na nayon ti kasta kababalin na. Nang runa ita tadandalin nagkolehyo. Balasangan ti anak ko, nanang. Amok asaan to mapasamak da ita pagdandanagam anak ko. Tapinadakkel mo ni Precious anasayaat. Kenapnuan ti pamatag.
Kasla seryoso launa iti panagsarsarita tayo itay iti anak mao bakay. Padan sakit di importante a pagsarsaritaan yaw. Nalagip namanen ati may papan ka ni Precious. Nang runa ita tadandanin ang kolehiyo. Kan balasang ni Precious. Apay. Anya ti may papan iti apo ko ta. Amangan kano no kunlaat nga agbalew intunadan iti kolehiyo. Amangan kano no ibain nanton ni Enrico. Awan ti makaibaga ka na tayo no anyan to ti mapasamak. Bakit? Saan tayo matatengal ti panonot ni Precious? Sapay ko mata saan nga agbalew? Dakkel ti pamati ka kastalakay. Taimpay mo't amin ni Enrico ti panangipatag ti may sa pudpudno nga ama, itilaksid ti kinatao na. Kararag tayo iti Diyos takasta ko mga agpaisaw. Tapno saan mo't maupay ni Enrico nga anak ta? Ay na, anak ko. Maragsak anak unay na nakaturupos ka ni di high school. Agyaman akan ka papang. Uray kada lolo kan lola. Naawan kayo. Amangan no jakmot maragpat ti anyaman nga ayan ko ita. Ni, apay mo takastan ti ibagbagam anak. Siyempre, ipatpatigda ka unay. Iso nga ipaay mi ti amin na pagragsakam. Utang ko ti amin kada kayo. No asino ak ita, papang. Ha? Precious anak. Kasla da kayat mo nga ibaga. Awan papang. Lipatan nyo no anyaman tinaisawang ko. Basta maragsakan ak unay. Katnam namain nyo asaan kayo apaayan iti anyaman nga arapa apyo para kanyak. Ay na, agyaman akmat iti kinasingpet mo nga anak Precious. Ipampanakkel da ka unay-unay. Nakaturpos iti sekundarya ni Precious manang Emmy. Kat iti panagkolehiyo na, nangala iti kurso a nursing. Jakpulos nagparikot kankwana kabayatan ti panagadal na iti kolehiyo. Inggaed na tinagadal, takayat na kano asubalitan amin a sakripisyo para kankwana, kastamot ten ti panangas asikaso kankwana dananang kantatang ko. Pulos ngamin asaan mi nga imparik na kankwana, asaan a nagtaod kada kami. Mariknak nga dadagiti gundaway akayat na ti agsaludsod, maipapan iti kinatao na. Ngam nalabit a pampanunutan na ti mabalin a mariknami.
Ngamjak ilibak manang, kabayatan ti panagadal na, at dalat ta panagamak ko, nga amangan no agbaliw ni Precious. Ngam ingka gumaak a pinunas ti amin a panagamak ko. Saan nga rod a napupuutan ti panaglabas ti panawen. Nakaturpos ni Precious, na ipasana pa iti board exam, iso anaan-anayan a registered nurse. Ken nakastrek iti may sa apribado nga ospital iti lugar mi. Gaputa damoten iti husto nga edad, saan analiklikan, anaaddaan meten iti kaayan-ayan. Precious, anak. Kumusta mo ti pa nag-duty mi di ospital? Okay matpapang, as usual, adulat ta ti pasyente, nang runat agraira ti panateng ken trangkaso. Di mabambanog kayo iti husto, anak ko. Wan nga rod papang, ngam awan ti mabalin. Masapul atamingan mi anaimpag dagiti pasyente mi. Oray mabambanog ka at damat inspirasyon mo. Saan ka di? Husto ka papang. Mm-hmm. Kasladyak marik na ti bannog ko, tunggal makitkitak ni Brian. Una yan. Kanayon ngamin anak kaalalay kanyak. Pasaray rabakan da kami pa yan dagiti katrabahuan mi. Okat, kaano nga imot ayam amom kada kami iti personal, ti kaayan-ayat mo, anak ko. Pasensya kayo, no jak pa inyam amo kada kayo, papang. Kayat ko ngamin ti makasigurado, nga ison ti kap-kap na kak, kan makatakunay-nay ko iti tungpalbiag ko. Jak mat kayat ano saan anay tani, sabalin to manan ti yam amo kada kayo. Nakababain mat na ano kasta? Sa bagay, ang awan mo't parikot iti dayta, anak. Adakan ka mangedden no tiyempunan amam-am mo mi tinobyo. Napagsaritaan min ti may papan iti dayta papang. Kat kunana ano maam-am muna kayo. Kayat na kano apagsaritaan tayon ti maipapan iti panagkalay sami. Ha? Agpaiso anak? Ikalay sana ka ni Brian? Kasama ti kunana papang. Iso nga urayan tayo. Ta iti mabiit. O may ton agpasyar dito'y balay ni Brian. Onya, nabsog ka kadimat laeng? Amo ka na banog ka man unay di ospital. Kastao na nga ron ti busog ko. Nabiglan samot ti tiyan ko anangan iti ado. Anya ngay, nakasagana ka namang yamam mo kanyak ken ni papang mo? Agraman da lolo ken lolam? Una, magagaran da nga rudan ang makamamukan ka. Kayat da kan amakita, nang runa takanayon ka nga istoryaan kadakwada. Ha? Agpaiso? Ala, nakababayin sa amatan. Amangan no jak may pa ay tinamnamaan da kanyak. Amangan no ti pagarupan da kat nakatatairak launay. Una yan, nataar ka mo ta. Nagsingpat kan tupay. Sapay lang ko mga ruta magustuhan dak. Precious, kaya't kong agsimpata matan. Adata matan iti husto nga edad, ken adan natalga da trabaho ta. Isa panawin ng tapno mang bangon ta matan iti bukod ta pamilya. Brian, Oray dagiti dadakkel ko. Kanayon da adamagan, no kaano ta kanong agkalaysa. Maganatan da na maadan iti apo ko. ha? Apo ko adagos? Agkasarta pa ay mata, sakba iti apo ko nga ibagbagada.
Lola. Agmano ak lolo, lola. Ay, kasya na ka ti Diyos, Barok. Kasa na ka ti Diyos, Barok. Sa dinugayam tayan ni Papang, Lolo. Adabi iti silid na agsuksukat, Precious, na kasangsangpot na manipod iti shop na. Nala, umay kayo, taagtugaw kayo. Kabayatan nga ururayan tayo ni Papang mo, Precious. Umay kan, Brian, Barok. Agyaman ak lola. Sige, urayan nyo biitan ni Papang mo, Tama pan kami mangisagana iti merienda ken ni Lolom, Precious. Agyaman ak, Lola. Kasla madandanagan ak. Ang mga nadinak magustuhan ni Papang mo, Precious. Apay kit din asaan. Kandi kagdanag, nasingpat ni Papang ko. Aday tamat gayaman ni Papang. Ay na, natiktikan kayon samat na nangururay kanyak. Ha? Saan mat Papang? Okay laang. Wan gayam. Iso ni Brian, Papang. Oh, kamaudyanan na. Namam mo kamatlangan, Brian. Naimbag nga oras yo, sir. Ala, si Kamat. Nakapurpormal ka onay. Di na ko nawagan iti sir. Ha? Sige, no. Isuti ko na yo. Oo, awan mat nga tantima ko na titunggal may sakada kayo, tanagam-am mo kayon. Agpaisugayam ti ibagbaga ni Precious anataer ka, Brian. Nakasingsingpot ka pa'y kano. Ha? Di kan agbabain ka ni Papang Brian. Ipabalay mo ket di, tasaan kamutan asab-sabali kada kami. Day off mo ita anak ko. Saan kayo ka di arumwar nga agpasyar ka ni Brian? Awan matimbaga na, Papang. Kasta ka di. Ang mga naumay mat dito balay, iso adi na kainawis. Di pa ka di nag-text kan ka? Saan pa'y nga rod, Papang? Ang mga no da importante nga aramidan na. Mabali na kasta. Una saan? Kaya't namat siguro nga aginana kayo adwa. Total, day off yung mat nagpadpada. Ay, huwag gayang Precious. Kunak man, no pagsasaritaan tayo ti may papaniti pa nagkalay sayo, edi inyam amom kada kami ni Brian. Mas daawak mat nga rod, Papang. Day tamot ti saritaan mi adwa. Ngam saan mo't anatungpal. Urayak na rod nga iso ti mangirugi iti day di asaritaan. Ngam, jak mo't na uray, Papang. Ha? Ne, apay ngay. Di kay agdanag, Papang. Tadamagak tumanan, apaman nga agkita kami di ospital inton ag-duty . Apay amalmalday ka, anak ko. Ada ka dirik-rik na, Awan nanang. Adala pang panunutek. Anya ko maday ta. May papaniti na ibaga ni Precious. Apag sasaritaan tayon, di may papaniti pa nagkalaysada ka ni Brian, hindi may dito'y balay. Nay, awan nga agpaiso din na pagsaritaan na kasta.
Day tangaro ti pagsidaawak nanang. Saan nga ta nagbabawin ti kayan ayat ti anak ko? Ha? Ne, apay kumangay nga agbabawi. Sana mailibak nanang. Nakita nan ti kinataok. Ang mga no naupay, idinaamuan na no asino ak. Kas tanga-tanga agpaiso, Enrico. Diyan ka mo nanang. Ngam talaga madantanagan nak. Kaasimat ni Precious nga anak ko no pumudno ti atap ko. Precious, anak. Mabalin ka din agsarita ta. Uwan papan. Anya ti pagsaritaan tayo? Anak, sumagmamano ngamin nga aldawan, anapaliw ko anakalidliday ka. Kanayon ka nga agpupok iti silid mo tunggal sumangpet ka nga aggapo iti dutim. At akadinas ka na maamuak, anak ko. Papang? Ibagam. Tapno mapalag-anan day tarik na. Nag-break kaming ka ni Brian, Papang. Anya? Nag-break kayo? Ang maapay, anak. Saan aya kaya't yung tagkalaysa? Nagbabawin, Papang. Di na kon kayat nga ikalaysa. Gaputa. Gaputa nakita na akas to'y gayam ti kinataok. Amay sa abaiyan ti amam. Papang. Iti kasta reaksyon mo, anak. Amuklatan. Sa bagay, hindi pa ilang damo apan nakakita na kanyak. Sa balin tinadlaw ko. Nakitak ti pa nakadismaya na anakam-am mo. Amay sa abaiyan ti amam. I'm sorry, anak ko. Awan ti rumbang nga ikidawam iti sorry, Papang. Ha? Siyak ti rumbang adumawat iti sorry. Gapoy iti tigtignay ko iti kalabas. Malidayanak lang amin iti panagsinami. Ngam na amiris ko. Asaan gayam akas ka ni Brian ti kayat ko ang makagasat. Saan arumbang nga agpulkukak. Gapula ang itikas kan kuana. It's not worth it. Kasanukan, anak ko. Ada kayo Papang. Napatpatag ka. Ngam ti asino man alalaki asaan ang makaaklon iti kinataom. Ha? Diyak mabalin nga isukat ti amak. Anang ipatag kanyak manipod maladaga ak. Ama anang ipaay iti amin akasapulak. Saan ko kumaan na tunoy dagiti arapaap ko? No saan agapukan ka, Papang? Iso adinak pagdanagan. Diyak pagan ano ti may sa lalaki. Akas ka ni Brian. Agyaman ang anak ko. Kunak mo talikodan na kon, gapo ka ni Brian. Amo ka jak maipay ti pagragsakam. Akabaalan nga ipaay ni Brian, anak. Umdasat ti pamatag mo kanyak, Papang. Da kayo kada lolo kan lola. Amo kadumtang tulat ta ti lalaki apara kanyak. Diyay kabaalan na kayong aklunan kan ipatag. Akas iti pamatag ko kada kayo.
nagsarita mi ka ni Precious manang Emmy, napunas amin a panagdanag ko nga amangan no talikodan nakto. Kaya rigan na anaparutanak iti siit iti barukong ko. Imukuok iti kaunggak dagiti binalikas ni Precious nga imbilang kon apudpudno nga anak ko. Diyak ngamin impagarok, akabailan na nga isakripisyo ti bukod na aragsak para kanyak. Iti daydi aka nito, ad-addan ana panagnakak asa anak a nagbidot, iti panangaklulok iti maladaga, a pinanawan ti Jack na am-ammo nga inana, iti batog ti shop ko. Maladaga anang kompleto iti kinataok, nga isu tinang panagnak, nga uray kastoy ti kinataok, kabailak gayam ti agbalin nga ama kan ina para kan kuana. Ultimo dagiti naganak ko, dinayaw dak iti nagbalin a desisyon ko idi. Itamanang addan iti sabali a pagilyan ni Precious kat ijayan nga agtrab-trabaho. Pasaray agpasyar kami mo't kadatatang kananang iti pagilyan nga ayan na, kabayatan anapigsapay dagiti dadakkel ko. Kanayon nga ikararag ko asapay lakuma, ta ijay motten ti pakasarakan na iti naitani para ken kuana. Tadyak kayaten a maulit ti pannakapasakit na idi, asyak ti makagapo. Daytoy ti pakasarita akmanang, kat agyaman ak unay kada kayo. Toy pagayam mo, Enrico. Pagayam ko nga Enrico, amom kadi akabayatan ti panangidrama mi iti pakasaritaam, jak malapdan ti saan nga agluwa. Nagtipon alwa ni ragsak ken liday ti immarubos kadagiti matak. Liday gapo iti nagbalin agasat ni Precious itinagan ni Ayat. Ken ragsak gapumot iti nasayaat ken napintas a panang padakkelyo ken kuana. Husto ngamin ti imbagana ken kapagayam ko. Umdasen ti panagayat mo kas amana, kat saan to ang matukadanday ti asino man adumteng, wano asino man alalaki ang naitani para kan kuana. Gapo iti dayta, saludo aken ka Enrico, tauray no kasta ti kinataom, pinanaknakam amas maikari kapay nga agbalin anaganak ngem iti dadduma. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Mapuna